Yeah, Aboki, how far now? Ah, lafiya, oga. Mishai, I wan do mishai. You get bread? Which size you get? E dey, oga, big one, 200. That biggest one. Good, good. Open am, open am, spread am, spread am. Good. Fry seven egg for me. Seven egg, oga. Seven, seven, yeah. Oga, if na say you dey hungry go today o. Yeah, yeah, no. Ah, yawa. Yeah, that's how we roll. You get sardine? Oga, sardine dey. Put four, put four. Yeah, you don put am? Oga, I don put am. Turn am with the egg. Turn am, turn am, turn am. Good, good, good. E too thick o. Put three more egg. Ah, kai, oga, I swear if you dey come every day, I swear if I don save for you, oga, I no sell again. No, no, no. Kai! That's how we ball. You get all those carrot, fresh pepper, all those things. You don get am? Kai, oga, wallahi, I no dey, but I cross go the other side, I buy everything. Yeah, cross, go buy am come, go buy am come. Put am, put am, eh? Good, good. Oga, I don put am. Good. I no too like geisha o. Put only two, put only two. Then good. Oga, I don put am finish. Go, oya, fry the egg. Ah, this thing thick o. Hey, oga, e don done. Put am inside the bread. The big bread. Spread the bread well. Put am. Oga, e no enter the bread o, e too big. Press am, press am, oga. Press am well. Press am, make e enter. Press am. Oga, na him be this. You don do am good. Now, oya, cut 10 naira own for me.